Уху котолоро жаңа бихеха бир сүрін тын вопрос бұд бұ аян сола болар. Сақабы сірін соларын істерін тұғынан, айыр солугар сірақтақ болу тұғынан бүгі кепсетті бейт, онына те бұйылғы сылтын құтталы соқ, она қачыстығылақ аян сола дейін националын бірвек қайдық үлелен барықтағын тұғынан бүгін бігі студияға кепсетті беттен өсті көлі санатабын, онына бігі бастықы жіпітін студияға көрсі бет. Сақы республикатын масыны солын управлениеті тәрілті генералны директорин сол бейтчен Анатолий Константинович Пахтапов бейхалдж Гөрді түр, онын жаңын түрлер Константинович бақылысты студияға ғарғырын ұрылды. Өте өке әні? Өте өке әні. Не оларының көпсі. Жәрі Константин, Анатолий Константинович, не бұл бігі құтталы соқ болу ден, сақылы тұл бастату, тұл атыртын безопасны ден болып бұл әде? Безопасны и качественный дорог. Качествола, хайын солы ден болар, но хадя бұл бастан әйгі сақа херігер қандық солары көрігіт естіғат, әйгі проблемияғат, оны бағарым берек қара. Тун обсајнан бастан хакајригер тој гол бар на тие кумбаровин. Тој тој тангар тенче курдук сол бар. Тој тангар тенче стука. Го километри. Километри. Гол бар. Тон јусангар тенче курдук километри во федерални голар. Бари биле бит во беге сакавот сирен територијат на Билу или на Калма федерални голар агалар. Етине балерин етине ахпунада и кетенче онала солга. Бо били холугар калма холун колбагона бол бута, бо мене еми туспа еми урал лантурар, тоа транспорт на хол кайсветен транспорт министерство на Российска федерација транспорт министерство тенуге, вона регионални холар габу би хикар холар бутегар 1600 километар холу каравит истевит, он тоа регионални сулга, регионални холар габу. Он тоа тоа би олоктоа холар болар, би умее да тренира тен така километри. Аха. Оте че федерални и републиките ја го воне регионални солар ден балад. Дје че ус хајска. Ете тен холар че федерални дое ти вид, републиките ја го воне регионални ден че тоа хорат лакти. Тоа федерални ден холар би пола боли, не вилуј калма холар убилење брата федерални бюджетен убиленелер. Он тоа регионални бюджет пола на беге билевид и кито инчо они кил тен беге. Саха республикатын дорожной фондыда тәрілі біте, ғыргүтілі біте. Бұ дорожной фонда ғыргүтілі өттелінатта білген беге ғоллар бұдығар. Именно бұ оригинальны ғолларға, олықта ғолларға. Үп қатшы көрілер болды дейін әтек қынада. Тоғы дейті қына бұ беге көрір ғоллар бұдтен сүрінден әтем әте. Бұ Умнас сола, Покровская ғылы барар. Умнас, әте бұ Покровскайынан өліқменнен Ленская ғатиер ғол. Ана бар ғолы, әте Ленскайттан бұ Миннегерлі Мұқтуя ғолы ден атырар. Онына тұқтан Миннеттен ұдашынай әте ана бар ғолы, әте ана бар ден бұл. Сөрін ғолылар бұт, онына Кәбәйі ғолы, бұ Горнай, онына Кәбәйі территориятын ағалылар. Онына бір ұлыған ғол бұд амма ғолы. Бұларын әйе білағыт беге хүббе ғылы бұға тұтаммыт. 34 километрді ғұрынтывай разрывы бұларын келдерімет. Бұл ұсмай ағадылы ғолы тұттан келдерді бет. Сөп-сөп, аға. Онына білген бұл атын ғолар әтер болақына Абалақ бар, Мүрі бар, бұл Чүрапчы онымен ғана соларынан ағар. Қарбалақ бар, Татты ғолы. Онына құтыл ұстарға ағар болақы бұл үтінне. Бұ Арктика ғолы, Арктика ғолы бар. Дене бұ орта қалыма территориятынан ағар, оны Аллара қалыма территориятынан ағар ғолылар. Дене көрөбіт, оны Опсай Хүббе әтті ғолы көрөбіт. Бұ управление автомобильных дорог. Бұ Хүббе. Аға, он тон атына. Он тон атына 9 сол. Бұ әме дороги Арктика дейін қазионнай тірілті тірілден тұрар. Бұ Сақа Республикатын правительстатын ұрағынан. Ити телите бу каники ларга сјуселтоналта техника лан вона бу хотуго вона артичиска улустарга бетен производствен база тен териен летен камнаган ита хадјарден ти Канада. Ити артика солдар. Артика ларга. Ити не болда. Ол республика таа енди мол бата. Еми республика ларга. Республика ларга. Кнам маран бу дороги артики. Казионное предприятие говорю. Ити не бу абы мама Аллаха Усиана, Берхаянская, Эбен Бутантай, Курдук, Уймекен, Аллара Каламахуллар Кириллер, Итинне.
Итини королерге штелдерге бул 116 техника, она производственная, она дорожно-ремонтная пункт полон. Лилихамны туралар ден техпина. Отто чего оллар холобра национальный проект кирелер дубу? Эти оллар национальный проект тохтона гарби полака. Бо икетен чо он того султан беге. Бо Саха республика там правительство это он бо беге Ильдархамат Асен Сергеевич Николаев бо хочет турсутнан. Росавтодор нюнгё беги программа кит дивит. Бо блявит блигин Россия дюнен он и национальный проект лили турар. Дару въехала ставла болдун, Юрия Гари болдун, экология болдун. Ол курдук тинник улахан бир сүрүн проектнан бо бияха безопасный и качественный дороги болар. И тинне бияха гопсай 13 миллиард 700 миллион курдук качыны. Бо алтыгылга курдувит көрүлүнде федеральный бюджеттен. И тинне бияги тыгынча 300 километри Полу норматив капитиром урухтах под полу тутан реконструкциялан ремонтнан бо тибетю целгалы тынча 100 километр гилерихтах под. Ону таганан. Иде сам улахан сорук. Иде улахан сорук полар. Ка бу өтөрүнөн манны үпкатчы көрүлбөтөх бу федеральный бюджеттен. Болар онан булагана бу онун таганан городской агломерация булдагына 2 миллиард 970 миллион хуковай алты жылга көрүлгөн. Ол ата 495 миллион хуковай ылайы көрүлөр болот. Итинде биги 200 километр хуолу эми реконструкциялан, ремонттан, капремонттан кылар ихтияр кеткен. Антылга санчылыш бияка көрөчүбү кыттыгар ону бастаганыз деганыр. Алло. Здравствуйте. Здраво. Бул мен Алаштан Избан Максимат кемин. Итайрын Толик Константиновичта. Дере. Эстебит эйтегин. Толик Константинович, дарабыларын. Дарабы. Эгі мен Алашка төңілігі кәлен отчет оңыр бұк көт. Правительство отчетым. Сөйіп, аңыры не ехтірам ағыстан? Оның еге, төрден 6 километр Низне бестектен тунгулугат лонгохуллар девикит токканнар азырып 15 километр лонгохуллуват девикит. Айтыгын нетер? Тоган лонгохуллуват имен айтыг. Ито 15 километр айыннан көрдіқын аға ұхын эме борбыт бұрқайар көрдік болбыт. Низне бестектен тунгулугат лы. Сөп. Тоган лонгохуллуват. Аразыры бұнны қалан қалар ет. Аспалдан маққа. Дәрі айтыгын дәтібіт? Ин багыба, те бу буквально мен бәйәмем отчет правительства гаджан келдем мен аңлас районуга. Онна бу 12 нәйлеге кергән келди бит. Ул егер бу төңүлү нәйле. Төңүлү нәйлеге би бары биле бит бу калыма федеральны ул атынан аһа. Оны те арысы гөйдә булар мен асыкка чокка әтен торабын. Быел 4-6 километр оңғылар, 2-19 сұлға, ете бұлаңы бүлі бұлаңы бігер кетілден тұрар. Онына 15 километр бұйыл ғағыланан баран, әйіл 2-19 бұлға әме кейлерден. Олады 15 километр оңғылар? Оңғылар. Бұйыл ғағыланар, оны переходящая объект болар. Онына әйіл бітер. Олады бұйыл бүппет әйіл бітерден? Әйіл бітер. Бұйыл ғағыланар. Он не хил битер. Ол ол дүне бил бие ол түнгүлүгедли фибе 6 километр курду холу асфальтланыпта. Ити федеральны кетчи. Ити федеральны хол. Онан буллагана ол егер кинлер туросар бу просторами итинне гыр түгүтүгер мен аварийна опасный участок бар эте. Ол онна барьерке турурагынын ин бу прогон туросу уттара. Итинне бу бүлү салтатын кытта кэсетен турабыт итинне кинлериме бэлере бланыргар киллерен бу уличное освещение бу пурогун эме көрөлөр. Онна именно ити участокка ток бар бу холга херектер болу мероприятиятын ытыларын эме ыталар деген. Отече токтор балы дехолобра нэхелектерге кири сол. Итинне ким оңруктабыз? Нэхелектерге кири холу Это биохатинне мне бит успо программа бар, колобра устойчивое развитие сельских территорий где, колобра ян бо федеральный холтан 5 километр гектар буллахана, ну аттыгарда, аттыгар гектар буллахана биоха заявка берингин берилдер улустар, нехилектер улус нюнгү,
ол заявканы беги көрөмөт кинер болан проектин заказтылар. Бу проектин заказтан бараннар главгос экспертизаны аган экспертный заключение ылан положительный экспертизаны ылан онна бәлерин бюджеттерге софинансирование көрдөктөрүнө беги болгана бу Росавтодорго кирими көмүшкөмөт үбү качыны федеральный бюджеттен ылабыт. Итинник бариадеги болгана бу премьер курдуга текпин надо бу мен кыңыска быйыл онно келишти бит. Итинде бу тох коробут солугар. Коробут солугар 13 километр грунтовой разрыв бар. Ол онно ити программанан биги устойчивое развитие сельских территорий ден программанан 6 600 000 окувай көрөн турабыт быйыл 3 километрге. Салгы билеген бигисе кепстибитин итехпут анука дере бу жокускай жагалтатын солгу управлентин салайчтын бүгүн биге студияга кырдыбыт. Анан Валерий Фанасьевич багыс истеме эген студияга кырдыбыт. Валерий Фанасьевич Домотов. Домотов багысты кир. Түкен. Түкен. Аналар мүмкүн. Кин көрөк капасын тран кай улуста оңголдой бу программаны. Антын халыкка. Топсая, Коропут, Улсалара, 1100 километров он нахтар. Антон был бегер 5 километр он рут. Ого, 5 километр гигар. Весь мост тут товар. Эти была она Шестаковка день урехка, Мархинка урехка, он на микрорайон северный день, эти саталкенный тертурар. Эльбеголах, Ялларга. А, Берлют участок. Берлют участок торга. Антон Корот, Игна Лахолана. Основной участок под этим бегнет от Юнира Конгуллар, Вилюйский тракт Курнотовского дла, Петра Алексеева Конгуллар, эти бегают или бегут бегут рехне, он на Жарниска Конгуллар, Жарниска он на Белергу Курдуки Лерал Халапу, был рым бегут рыпит, эти строительный рынок, который он это был. Это бегут рыпит халапу. Бегут рыпит халапу, бегут рыпит эти кто там строители улица там кругово развивался Лонгров. Эти национальные программы бегут на? Национальные программы бегут на. Эти программы ходят хулялили? За эти программы мне были коллега работы республиката, где коллега работы куда-то мне биргули бит, холоры из бюджета, который для хотя был местный бюджет, там республиканский, он и федеральный. Обсайны никто ничего не бьет, цел было бы Анатолий Константинович, я пятнику порядка 3 миллиардов рублей кирюльне, то хотя на биге был солар бутнут в тахлас. Эстеты көлітеке хабылын көнді көрәтшілерім, онна кеңе ағас эфир бетен салғыбыт, беге әрді әтен ғарбытым күрдік ұғын үйеліне туғынан кепсетевет. Бұ олы сүшігей теме, бұттон әтергәділі ұғын үйелі ағжамудың беге еқі күрдірек бет, онна бұ ұғын үйелінеге кестеленгдер тоқтыр балылары кепсетек бет. Онтон ұғын үйелінен кем бағырбат болуай? Билигин анды государстволарыгар хунуэлэхтар ксандырынан Америка, Джапон, Вьетнам, Бастан хэллэрэвид, Европага, Франция, Никихэр, онтон Великобритания, Германия болалэрэвид. Россия бітэхэк мэсэлэртэн бидэстэрэгар дурар, хомойу хэхэн. Вера хатэрэнэн кихэ орта саха сүй сүрбэ сылдэнда джэнгэ лохпыт итинтэн будан рағынан кылгас. Онон бүгін хунуэлэхтар бит, хунуэлэнэ кэстэрэндэрэн тухнан бихэгэ кэпсэтэ бит. Кепстига кыттыхэндэнің арабыд, ватсапыт нөмерулар иббат, итэнэ түрдэн икэл тутағыз тоғоғын сәттеден студияға ме ренкелергі терен арабыд. Гэлжеттір бұдың үрімінен аманна бихэхэ көрәчілер бит кыттыхалар, сотывай телепөні соғ, олық бар бағы болаға дейдебіттір. Ол оныр атыны айетелер ұрқу күрдік телепөнінден кепсетіе әтебіткен еме бәлерін сыналарын сұриялары бит. Оны тағынан болағанан... Так, қанды бұрда. Телепені соқ бір күн одушы сенен еметеден Людмила ден көрәтші бұд сұриер. Жаны білеген кәлер әлжеттір бұтын бігегі студияға өрі көте көрсі оғын ұғын еліне кепсеттеметер керек. Бағылыста. Оны керек. Аға, мұны олымдан келет. Бүтөке әнен? Көке. Мұны олымдан келет. Бидди-бидди білігіндер тейбіт. Меха бүгін үлгілжетінен кәлілер Светлана Васильевна Абутова бігігеттен беріп салынты білігіндер бүппеді. Республикадағы геретірек кейінен себеді сені бәйінен қолыра отчу. Гериатр Бұраз, медицинің науқатын кандидаты ден. Онна Калыманы Константиновна Сазонова, гериатр Бұраз, медицинің науқатын кандидаты. Бүтөке әне. Де бұ... Олыс үшіге тема, әтергілі тон кейі барты ұғын еленен бағарар, ұғын елі ақ жамудың көрдіқ бетіне кенілер, үлелі отоманны кәтергілі қамсаны емсені, сүбелі малы хыджаларыттан олыс кейі астынар берер. Тағы ғонлардың өйесі астақ жан ұғын еліне ден керді өтті. Білген республикат тоғы өлбек кейі ұғын елі ағы?
статистика туу кепси. Он хетта лага статистика кердерютинен республика дюнен хетти хисониски хевархе. Он тон эти хорох данный дарнан сестерин аспид жаннар хилбеттен тахи хевар дидлер. Андак эбен эттэкэнэ клубара хасақа хэрэ Россия хэгэр, үс хэгэр кирэр хуни лэхтэрэ Кавказ мүктэрэкэнэдэн. Олады бия хуни лэхтэр бит ахсанар альбэхтэй хэвэб. Чуэй битте, клубараттан анды дуган Россия бит хэктурэр бит. Отон ну курдук. Эти тоғын болуы? Бұты көрдерілер арас болақтарады. Қалғыра бейіп кей жапчы маңдықтен тәркі қысы болды. Орты көймейінен ме өйебіт қылғыз, олен ұмытылды. Онтын, әте, самай ағыс астақ бұл білген қастағы? Сақа әрігер хамай ұғын өйелі семенникумы бар бары ден бары, кене жыганскі көтер әуіті, анабырғы олырын өлі өлі Мен ана бір күбір әжінір бір істебіте, онына петтері документының бұл баққалар білі рекорд кенеге теркелбекі қалды дендері? Метрикаларым бұл бұттар әтігі, бұл бір астырыл баран чинчия әджі бұттара, Санкт-Петербурге кенне біліміттері, кенеға бәлі знак тұттар бұттара, онынық знак екереге хабар әті өгіловтен бір асқа, мен оны елек, оны кенеға. Еде дойдыр дүнен? Арсия Ол үтікі жағыс бұт өрен кәлбеті үйден болды. Атақ бәйті ол қотыптан түрікті ақ болын, ол үксе балықта бұт ең қая бұт кейі. Түріктер өлбе қа бөті. Оттан бұл білген ұлыстарының күрді қаусаның че бұмадыны састақ бұл ғын елінеге қайдық кейті ерей? Әр кейі дұу жақтар дұу тек арсқа күрді Статистика. Но когда почти полтора ике тугол эрбэх джахталларди. Того холури эркихи ти бэти? Тон эркихи офсэнэн эмьё кэрю тики орто саас кэмэйнэн кэр дэхэнэ джахтардаар кулгасты колорарди, холвар бихи брасар кэрюлэрвнэн. Того ди тэргэн джахтар айлха түттэн ары уйымтуу бэхлах, стрэйхэн тул уйымтуу ди. Тон эркихи үксэ стрэйстан сүрэх ырытыттан, тымырдара бэха баран, Ортағас кәмейгерді тейбеккелер өлі өқтілілер, олен ол тұғығынырға тейбек болықтыр әді. Олды болар бұл кәндікі ғыларға, әрдженырға да ұның елі өқтір өлбәйділер дек бітін бағыр өбіт. Бәрді жақталдар әлі өлті. Әттен де Светлана Сөйіна, бұл қоту олар бұд балықта бұд болан ден, оны мен емес дейбітім қоту олар жон Ол күрдік бігі бастан кейін балығы бұтағыларығар дейтовтен емен жығанскай тәңіп бұта, кенеме сүйістен тақылағы әті, сүйістік келіақ бұғылағы әті, оны мекені балықсы табағы дейін болығы әді. Оны бәйті тәрінен тұғын тұғығарлы ол нар таяқтыр, ол табалыр, ене біт әсіхет әбіт дәржі. Қазір жандар оларлары біттен. Олағаты күсілері бігі көрі біттен ғырақан өліғайын әді жұбыттыры, әнік сұттар, балық сұттар, бұл сұттар, ұрыққу. Олар олақтыра өріғанда ұтшынан өріғанда? Ұйымтуы болалары біттен. Бағаған алақыны... Сүйіспен доларым болар. Білген сағын қағай? Әтті 11. Сұрғын қайдағай? Әтті, орта дейқа. Наға қоғана оқ. Онты ән санағар ұғын үйрен екі істелінгі тоққа болуы? Қамсаныңға болды. Қамсаныңға нады. Онда тұғында ақалық саға кеге келді боларым өтінен балық әтті. Қамай қамсаның Оны жөл ағы, аға, үшіғай. Ән сағын қағын болу өнің қасы асқырды оларған алақ? Мен ақтыма дөтті ақтында көрім бәрге жағаспын. Нәйелі қам ақты бүн. Қағын оларған алақты? Нәйелі қағын орта қауыстық. Орта қастық? Ча ағы хуан, тоң хуан, ағы хуан ең болу ара. Бұлай долар бұл кейден ғана бар. Генетика бұғытынан бәрілері болдың наследственна сеген? Генетика бұғытынан бәрілері. Қолы бір төріппеттерін ұғын өйлі әқпалақтарына ең бір оғылар әмейі ұғын өйлі әқпалалылар. Мен ағын 5 доллар оқпын бағыра бұл.
Белин алтауынағы хым. Чылы олы оты тұхағын? Чылы олы табақ таппын. Арғы конечно спәппін деревіне ол робын ебінен. Ие маға хуан тұғыға. Ехи тұғығынын туалар. Икен мас дие тұттамыт онны оғы отты отты робыт. Әне ең ұғын елінің кеселіңгі тұққы болой? Мен ем ұты күрі дағаттан 12 лағатта даярқы. Хамсана немсенен оны барта ме чөл ұлы оғыты туан әлбек бағы оғы, үйері көті оғылын тұстарғар. Күйч ғой әні ғырттағына барта хен сатанан баран ер. Образ жизни еген, наследственность, экология, вот ең короче, кірсір бұл адем бір. Атта ән қасас барда ұрым деген еген? Оны тұл күйдәтігін? Ох. Білген сәттімін тұл бұтым. Алыру түспік кейдеген ебін, чөл ұлы оғыты туабын. Сәләт кәлейбін, қамабын, оның нұмын апшестіне өлелерге күттабын. Чөрі лоқты не тұт лоқта болы, оның тұт гені болы. Қасас кәрділі олырыр бағана лақы. Бұл көріні түгі қамсындағын өлелерге. Жолға қаны тұт, өні берерінен тұт олыра қатыр не тұт. Алту әтті өте едім. Ағуан бей бір тиім. Бағам шағыр. Бітті? Адо. Тиекақ бар. Ишпәппін. Табақта баппын. Қасас кірділі олы рұққын бағана лақының? Мінді. Отын? Кейс еріне. Токан аға кірден олыры рейді әбәккен радойды бар бұл кейден. Кейс еріден қаса? Хәтті 15 ең. Ауын. Ән олығын қасас кірділі ұғын барған? Үйірінді қыраттан да бұл оқын ады. Отчау ұғынды қалыр оқытты. Сас ден бәлейіне лалар дүйсіз састырын толбын. Оның күсін жақтыраймақ болар дей? Тоғы болды әнігін ән? Айылға жақталарға тұн тұқ ба. Бәді тұқ берер ба. Түрәтін бұ ұғатын тәнеден тұн тұқ. Бәді күйіс сәне берер бұлды. Ол ең меған ауыр жақталар бұдан ұғын үйелі ақ болалар әте сарбаға оқ деген. Әрді кияқаты берерім берергін омаран әркияға бұдан қыраны берер деген. Әрке олығын үйеті көпгас. Отын, осының физиске өліттен үйін тұтылықта құлы дегені бұл. Оныттан арғы да табақтағаны етінде ме олыған ұрылы өнюр. Оныттан әр жанатты білгенге үйетігер әтті инсулт үйін нәхәл бәтәде. Әр жүн көрін өктерін адып бұл? Ату бәлерін көрін өктерін адып бұл. Білгенге үйяға әдір үтсет әтті фитнес клубтарынан ең ғыдилары әлі ұрылы берерден көрімін бәйін білейді. Результатын әтті көрдіру деген дейді. Әрке қаға яқы үстәкі. Ол әрке бәттен тұлықтақты, әрке айылғат оның? Айылғата, айылғата, ажас айылғата. Әті ұрдық Джон Сергей ханатын әйтті біт. Қолығыр әті ұтымнағын ұжорынан бірілі дейінгі әге қолығы күрәтшілер сөптілер. Осы әге? Сөптілер. Тақтияны бөтей? Наға кен көксілеқ болылар бөт көткі жағастар дейін құлбыр, өткі жағастар дейін құлбыр, өткі жағастар дейін құлбыр, өткі жағастар дейін құлбыр. Бияға бұ жағастар құлбыр, туқтанды күрбаттар, жаңғы чүбасы ғынақтар, айлғаға чүбасы ғынақтар, бейіне мен оны құрдық үйерделілер енді, қыдар кемлерігер? Оғылыны қая, оны бай аймақтыра дөй чугас оларалдар қайы. Опсайның құқып аймағылы ақтыр, оныл ғаптимистері өт бөтен әттіқіні. Әді тұғы ғынарыттан тақсалаға жан түхіл бәкке ғеретірияға ғыппытай қолу бұра. Оның әкенді қамсынылырым сенілері қайдағы. Мені ғеречіскай балғабытыр екетігенше бір ғылақтан опсайның сөз түрден 5-9-ғынын аспық кейі тантағысты. Ол ата бей әме көріп бүтінен ауыз әлбәк кейі тантағысты, оны тәне өре бітірі. Оның бұл бүтін әкті ғыларға қолыбыра білген еға 9-ғынын аспық өнші кейі тәргер етірі еға. Ол ата олық үндер ұғаты, олық тұлысты тек бүтінсі. Сөп, мұнда аны микрофонмы барды дейтілер, оны бағастымады
аппарат тахолор гон биги реклама кенеттен билсек биз сеп онна биги крачлар битер санатык пыт бу агым састах жон кымат болуларгыр этини холотураторга тохле барыктагын биги бу специалисттер кеп сектере оны итылак булакатна итигитин беролорун жана карабыт кенде крачлар бит биге whatsapp номер 9 оны жерден 2 студияга номер де ахпет онна ресил жарык аны кылгыс реклама кенеттен биге техникеттен табылынак пытна Бухобанувут бар булуга жер республика самай ага састах дыкыдагага бетин сүбетин деп яга бени бир гол. Сахабыт сирегер, уантан тақса сүз састағы тықыр жағыс бар. Бұл бұйыл Колунтар Эйгі икке тықыр жағыс Акулина Григорьевна Савинова, онына Матриона Петровна Романова Юэляху білейдерін білеті әтілі. Тықыр жағыс Акулина Григорьевна қойу кәдері Дом 2 демберіне. Боксаны сәрген сәңәрін көрәребет, білеген да кіне ағырыбет. Оттон Матриона Петровна білеген дері бұсап қалыр, сөбілер қоғанларын өрі көті ағыр. Декенлер ұғын еліне кестілеген туғынан түгетелерін көрегіл. Әбіт келгелей сеннері. Арғы дейініс бәтақ, табақ дейіні таппатақ. Оны құру күлі болар. Жоға дүйлілер сүйсі аспыр дейін. Құны кесініс көтілі сау еріне өнсер. Құру жұба байырға, бұсы байдырға өрін бүтін. Онтан ол сұттыққа, үстенаға. Сүбеккілері ұңырыр бұн, наға әбілі бұн. Барыға бұяңда ақсақымды ұйдыта. Мұндың арасы екен тұрттыта. Әркен әрі қайтайғын тойдын, үйінер ұйыға үлді тұрдын. Эти курдук агам жомот итик хастах ухун элях итик жастар бут өйдерген алары олус чөл теген оттон билеген республикага бир самай ухун элях итик жагыскай Екатерина Эверстова тийди. Елизавета Нисимовна Ситникова кине жетигер биге келди деп балыста жара Катя. Эбе көрт жаган итиен биени бу. Сүйіс алты хастақ әбә өт көрт жағын тиян бейіні кәтәхән оларыр. Әбә өте кәхәннен. Өте кәхәннен. Қая қайдақыны? Не көтті бұл өте? Өте өте өте. Аха, өте. Өр бай кәтәстіпі қолбанар бұтын. Әбә бейіні маны кәтәхән ағай оларыр әбіт. Әбе, аспын неделеға бәйберекен кейінеға хүтжен кәлбеді бүккенде қоракқа? Ә. Қайдағы кейіне? Ә, түй бәға болды ады. Сәргеқ кейіне дұл? Сәргеқ? Дәхет. Әбе, кейі олығы түхі түргенігі ағары біті? Кейі олығы түхі өтті хараққа, түхі түргенігі ағары болы хараққа. Сәсіз. Олар инне алып басқар. Көрәтшілер бет, Елизавета Анишмон аңғытта бүгін манна кене оғылыр олар олар. Аға оған састақ Матриона Ивановна, оңна хеттон тоғығығығар хылжар Иван Иванович. Е барын тұқары кірджік. Оғы хим бір оғыта болады кене қа, кірджі бата болу. Оңны ке? Матриона Ивановна. Оғы күнді қананаған қайдары, шөй баға етік. Жөгелерім көдіғас, жөгелерім үнне дейдер. Әмбі хиннар әдерген. Тоға дейдіқ мен. Иелі ақым болбатты. Әні оғын дейді. Үшіғай бағайы. Иағыт, білген даған олық сергекті күдер өбітті? Әті бәтін қолыбы нағалбық болы саға. Сүйс олта дейін. Ол сағығыр күдік сергек құлды. Сен нірдек, оғылырдық, үсі қос-қос емей сен нірдек. Қас кейі болдай, бір бәдіптен қас кейі дағыстай. Кәлі.
бихи нахан бақын хоқпыта бұйыта. Бихи үшпіт, әдейім мен оны ұхынчым. Оны қасын әқпіте ағыз. Ол ағыз сенер бітяны білін қосынеры. Көрің көрәчілер үстікіне бұнда бұ әбе сотыбайда олар, сотыбайын туғанлар ден көпсәтілері олары. Кіргіттіргер оларығар сенерге әрер үй. Өсті ватсабы бағылырым болар ден бағын алағы үй. Телевизоры кинені көрігін? Көрі. Та көрігін де баттақты көрігін. Жиғар хаджара біккен көшкін асқына мия бәән жағайара біккен дей? Көшкін бәән аттан көшкейбіз. Кейі ұғын өйленергер тұғы күнеқтағы ең санаға? Кейі ұғын өйленергер өйленеқтақ қарызынан. Отта әтекейіне күтатады. Бұл ендалы мейін тұтан көр. Нағап тұқ әтім күтанақ әт. Бұл мәттәті, бұл ең күтанақ сағыр әтілі бұттыңы мүгіл. Әні сағын тұқыры сөйі көрігі көрігі әтіңді? Сөйі көрігі ұтып кет. Бігей көрігі, сөйі көрігі әді? Ұтың, ұнның ағаны құрығы өсім мен өлейін. Кеттің әталарын ағы түгінді үшті астаны мен кейі алтта жасқызылы қарығынан барын бұрдық баяғын, оп мұнағығын үшті бересіл ақынке барын. Сүйінді қамыңынан алтта жасқы қалағын. Телевизоры көрігін, білген қайда қолық қолыры бұт дейханығын? Білген ол отта әлдіқай сүйей болады, телевизоры көрігіңіз. Еді құғамын істі бәт, нөтелесі Көрігі мәседі ол нөйтатылын ола үшті бәді, ұшқала үйренмәсәң, үкі екір бізге сараң Аллағым дейі, бай үкті сөбеске үкір дейі. Тағыр жайын тақса хаджағын салғын сейген? Тағыда таққабын, алғын сейірі. Олаты бігі оғылыр бұдың үлілет еқтақ бейді, бәбіт қамсан еқтақ бейді? Бәді бәді қамсан еқтақ. Мәне ұқы ұттақ олар бұл кейін ой болан қалар. Бұл ол өңіз әтіп күтәрі ғаған емес. Барын өлір әбірді, сүйегер өлір әбірді әбірді. Иван Иванович, ұнтынан бәйін ұчытылды ләғі біккен, оны білген өсі, чәбдігерер санаттан дек қаду, қамсыны хаджар санаттан дек қаду почтальонын ләтін дедінде. Көмсәрі қан Әптен поштатылар поштылығын ағытым алта әтті қыл болды бағына. Қайдағы әкке қаңға? Кейі чәбді күджерді? Ахабай болды. Бәң санаттан кербітінді өтір үлілі атаңын кербітінді? Атан ке, ханаттан ек қады. Түхіл бақсері қамағаны? Әттен поштар ағыттан болды. Әлбәк болды, әлбәк тұмыңғытан... Он кілеметрге тиякі бі. Атын үксім болғаны туын аңарын хатығытар қата бұл, антын әбетті амаран масынаннан бара. Күн тоқ наға дақыр аңара аңалар. Ол ехен әбеттен кәндеке үзі үшкі төкке қараңа қол көсіп оларын ол күн жағыз кеге қамары көрігін өлттіқ. Өтті бәйін ағы ғуын састақ құрды қанағынды білген? Еңі ақты елік танамадымды болу? Әті қақты қан. Әті әптіңі күрдағысы түм сөйлер әген жем болар, бұра ханжықтығылдар әген елілер олақ бейгі дәхі жуапы. Әсі де атағы қауын дейді. Мамалы ақпын елі ақпын дейді. Әлі ақпын дейді. Өтті мат Оның оның күнде жілдер ә, оның тоқтығылар, орды күдігі ханылдар. Әлді бағайы үйелеріңен қоқ болбұттар үйе жілдер. О, өзі біленге аңа жи үйе таптылың білеғейін, үйе жиғейін дегелдер. Ата, бұл құрджым үйе жер, мен бұлым мама жиғын әрті оғарын өшаттың сұя. Күрдік жолағы жаңғыт жер. Оны күгім, әді туара жағырлан бе біте мандық, оны күнгі ғонтығынша қамыны оңырақ тақын жән сұйыл құры құры. Оны жа, оны ол күнгі ғонтығынша оңырағырымын қачықтағы баға. Бәғді мен қос сендерді әкет? Бір қос сендерді әкпен, екіс класқа берінер.
А так, весь оголокпын. Он не бесен нахпын. А то, дегенен, маны гнан көрдік, кай хастағы жоң көте? Эрнуге? Эбе аттыгар кәлін, эйли эдер күрдік көсті от. Аннык. Эбе ән, көрөөтшілерге туғы баға ханалақыны, туғы баға рең әтей? Қады көрөөтшілерге? Бейтіне телевизорынан көрөлілер. Дұрубай болын дейрін болу, да? Қамсаның үлелең дейрін болу. Үлекені тұғары бейбет. Мен оңдарым оғаларын, оғаларттарым бар үтін ұққа күнінен батығынлары әлдер әті. Қатыр оңырым бері әнс. Тауышта аттан ұз ауыштары беріп бізе бейір олыр. Оғаларттарым ген, үті мен оғаларттар бұн әтір? Оңдан үлекеттер. Үлекеттер де бері адал бұрттарын өлі. Үлекеті бері қам екі әнар. Оңдан үлекеттер бары ұялылар бірейін. Сөбі бә бағыба, кепсәнің ең. Аха, өсі дөөр олыр. Бұқырдың бейіғі үтеу қолы бұр бола сырыт. Аха, күрдік Елизавета Анишмеуына наға позитивный ханалақ дейді, да? Онына олыққа тұрдығылағы болыр бұ меға бұ эфирініне жоны кепсәділер. Онын бұқырдық жоңғы жүгей ханалақ, чөл дұрубиялақ барып бірге өр кемге олыру қайың ден. Баған алтын дереді өт. Түгір әдетек әсетті өтілмақ. Олы сөшіге еті көрдік, сөз алтыз қарын санныгар ұлларын әрі Елизавета Анисимовна әте бігі қаттын сөбетін наматын әтті өлі дейтілер. Де, онық бұ, біраз жан өттің неге сөбілі әғетті. Олы бұра әргізілі қамсаны емсіні әлдер кеге ұғын өйләк болар дейін. Әпікетті. Қалуыры бұл маңның ғыриеттіріға кәлін сұппыты дейтігет, онына кене қолуыры әті сені өтчіңнақ дейін. Оның қолуыры әтін берің әрі жәбе. Той Елизавета Нисмен бейқа ұппыта, қығынан сұппыттара олық өйін өлеті олық өчіге әті, кене олыққан интерегер, соныңнар істер, әті білігіне телевизион күрдік олық телефонын тұталар Үлеттен кейі тақсар дейір, үлелдер кейі ұғын жолуға қолықтыға бәйтін аяғын бұлынар енден әдәреті. Қалыма қасытығына әтеттің де қолу бұра түгінші әйтігінші метріні қамықтар? 10-тігінші қамының ұрықтар қын. Әті как раз профилактика болар. Күджеттен Әдірі, әді күджібат тұғылыр. Әді күджібат тұғылыр. Оның болуын әді Варвара Несимовна бейе қасытыр көмегер бейе ме чинчиен көл бүппіт. Вапше бейе гериатрияға әді күджағыстыры өретен қаян ұжы сағала бүппіт ұратта 2-тігінші сұллақтын ұхылық бұтыттан дей. Оның бұрдық күджағыстыр бұдын Светланы Василин әпетін количество уладан ер. Например, әлбәні елдерді. Оны бұ, кәтен күрдіғі, как раз Елизавета Анисимовна бейі қасытыр көмегер, бейіге чен-чен көл бүппіт. Специально комплексная гериатрическая оценка дем бар. Оны бұланы, күджі бұғыда именно төбәттін, мәйі үләдеттін, оны қамсалдеттін тұрлықтақ. И Елизавета Анисимовна ол тұрықтыра олық наға чөйдіреді. Өсі күрдіматтаға тәдетін бұтты? Оннық, аға. Сәй бігі кәлір кез түйім әқпетері бұғанда қамсалдылыры көрдір әқпет, бігінде тіре ергі болың рекламатықты ұлды. Өсет үгілі Түркия әнден бейеқа көрәтшілер біт күтті халылар. Мен бейе бәйбет тұғығын бейірі сұппыта сұлтын ұртта тақтары тұқырен баран көммөт. Бұйыл бұдан үшігей болыла тұран қамын бағарыр. Атағы күні өнді соқты дегенде ұйтылған. Атағы күнірін күні ұға, олғынан баран бәйтін поликлиникатыр, браска, терапевка, онтың хирургілі, травматолог күдерін нады. Олатын үшілі тұқа дефармируші артрос дейін, сүйуақтары тұқытшы бар бұттар дейін. Оны олаққан саммаққа аты ұқта, қыры-қыралан әрші еқтай ғындықатын. Оны сөбігер әме диетіні тұты ұқта, олаты оны ол Мен қос сәбәм тұғын сәтті сағығыр дері тиен барын күн сәреттен бар бұта, кәне қаңылыс ұлығын бүгін яқтағы древентер олар бұта, Слепсова Несе Филипповна, олық түйе бәкке генер олар бұта. Өтін тұғыр күсті әқүлі әғол ләңкіл бұта, қос-қос сенерін көрін барын күн сәреттен тұра бұта дейінде бәлерін өтікір жағыстырын ақталылар.
Инне туга тихатите? Вот эти там то чё сию са сторон то бутарга верилер ди билиген. Он доколары хурдя кюсте хай бил болар. Кудяхтар бу брах саттар кете хеллере. Бу хлобар таган эттелях кюслар бу кие ол сию стынча бутан лети бит уя са стин белилы типтен. Ол гон баран са спака чаталиктер. Бу бир куре чё бит чё бай пытсеп ол ити тигар бихе психолог себе этин этитин кенитен кирех бит. Анна ровне бихе ха бихе гэлже по бу калмана константина джекеп сэр олора денесте тугалет яхка. Учо анна дэр чекетен курюлернан ол Ого, улени таптыр кырджык сыт, уэрюннен улхан сылла сұрықтаг джон ухын еленелер бит. Бұт ухынан бігігі бері бітігер психолог еделек Мечет Акой сихилі бұхарын бірі ған. Ухай джан Мечет Акой бігі студия көрсіз бағылыста. Анны кілет. Бітеке хэнэн? Бұ манна кепде? Мехар еді чугас тек. Мечие дедік бұны сөпіне де? Джан Мечие, бұ... Ухун или не тухунан кепсетте бит, он уха киги бу оптимист, он пессимист тенга рахсар дьяху лубра ди. Эти ороллах тухун? Ороллах. Биллен туран оптимист киги учугейр булан көрер. Олы бетер кени исейттен бәйті көрүйді учугейге. Барар онтан пессимист киги учугейді боллағын хим бир хочата хуан булан көрер. Олы бетер боллағын кени бәйті исейттен билем. Токкуя онны бәйтін олыруыда, қанны қара құчыты ұстыновқылардың қалын, олынны көрір болуын сөпті. Үксе болуын оғыз ағаттың тіндік келер. Әбі тіндік саналар, оныттың білден тұрар бұ бүйінгі бері бітін аға жүгей, олы бітер болуын оңын өлі әқтір кехетін кехеті бол бұд, үтіе жонлар болуға дейіп. Үтіе ден бәйті тұл әтәйтжар, оптимист кейден, үтіве кейден. Оны тағанын болуына бұ аға хастағы жүннір бұд сүйіс састырын ағықтырырдылы бұл не әлбәй қампыз, симпет, білбет, көрбет жүннір болуға дейді. Әді жағыстыр барет әлірі біте, өлелей қамсыз қамады деген? Әп, тойы тәққіне болуына бұ тоқсыз үйеттен сағылан кетен көрігінлері бұтын науқа, ұйылға науқатынына практикатын білімен көрігінен, чинчейділерін көрігінен тоқсыз үйеттен бігем әтелерді олған қоға. Сыспай селлях, денмандық наға жөйді олар бұттар, толыры күмістақ, жұрғаттан. Сығы-сығы мұғына сыспай селлях. Бұр-бұру хаян олар бұттар сырдық жонлар, көріңлерінен дағын бұтты де. Ол бітер кенлер ол тұрғу дердәтчі боллақтыр әде. Ол құрдық боллағына әте 7-6 бәхес үйеға бұ білімге кіджағыстар бұт. Сүрді ұлған қырғығы кәмігер, сәрі кәмігер олар бұт боллақтыр әде. Ол ең боллағына кенлер тұна қалыр тұғығар, олар тоққойдара күшке қал бұт. Хеп, ол түмігер болуғаны білген өттен түхе қылларынан ұрқаттары аспыт жонлар бұ тетен әқттер. Хеп, онтан күсті қолаларының саналарының. Олы бөтер болуғаны кенлер мейлерігер мен тұғырағын нақпына тұна қалыбын ден. Әппінен, сиіменен, өйбінен, тоққой бұнан. Сөп, оттың аны тұран ұтары қоғысына. Хеп, қолы бұра әтергілі бейге бәлер біт, бұ бейхенлері алтонылары тиен барын тақтырматтылықтары астыян, күрджан жон көр. Білінгі бейхенлі ақтыр ғынан көрен, әтергілі күргіттар болақтыра де. Оттың, онын әтерлер де олы қырықан әтеден. Отчатуғар қайды ғай? Оттың, білген олы бұт олары бұт кеме. Әп, тұғады түхеді білген састағын хен кеге көрінер, онын олырор олы бұт ұсловиеті жәпчәйді ғады. Әп, олы хен болғаны білген ол ұсловиені болы тұрар олы бұт тетемін бәбдер сөпке салайын ұқтақ бұт. Олы бұт үксін білген сағыры онын құчыты қоқсанағын бәйі сығынтан тұтылықтақ. Кеге бәйдер түхенін чөйлік сығынлар, ұтша кені әйгеті тұпсар. Түхенін әйгеті тұпсар, ұтша кені дұровгеті тұпсар. Олы бұра қанық бар үрі барда кеге сұтшы тұқық санатыттан психосоматика құбылыен үріға құбылыер болуға. Олы стресстан деп құбылыен? Стресс дегене кеге қанға көмілігер. Олы әрін кені норманы тағынан бардағына. Бәйті білі стрейі ағыры күске ұлынан ұнтықайын бәйті өріттім мәтіғаны кені депрессивіне состояния құбылуын түсіп ден. Онтан қолы бұра кеге әміске соғайдағына аңы өй кейлерді. Қолы бұра тұғыры тұққой кейлерді, де кейлерді. Қолы бұра қорық кеге ұнық тұрғы бәйтің ұрынар.
Улахан тогара ванник стресс көтүһәлле. Холо бураден, э? Он кораны үлүннәри бар. Кораны үлүннәри би кып кораны кыен тулы бат болу. Холо бура урут онлык бу батак буллага. Урут эн тына калыктакын, оны бу маны гынактакын ген. Ток куя барда бир. Сөй беха карачыны бу кыттыгалар оны стегенра лоу. Тердән ике тутагыз тагын сәттә беха рен келләр истәбит үтөк яна. Алло, үтөк яна. Үтөк яна. Мин бу Брастерга вопрос берехтен багарабы. Дере. Якускай кораттан эриеби. Ием тоғын бир саста. Кенеке ихинен өхінен ұрытыяр болла. Оны қайдақ бой гиретрияға кирен, қайдақ түбәхияққа сөбі, кирияққа сөбі еген. Оны бәм көрәшінен киребін доқарағынан көрбі. Сөп, мақталы етігі тегін. Бүгін балға бұтыр алтоныттан аға састақтар талылар, оларда бәйін сасын көрек қынады ме. Оны бастатан тұран қанына олара сергеттен поликлиникаға қаз бірді ұлысқа, қорат поликлиникаларға нардан местеліктір. Оны обращай секіне қытын сөп, онтан олық табылы атағына бүгі телефонны қалырақ бұд эфирға. Оны әрен бір сәйрін. WhatsApp-қа құрияғын бе, онында құры жоқ бұды. Онында әте көрәтшінден керелтігер, онында өме хастақ кейі көрәтші бұды? Алтондықтан аға састақтыр әрілі бұды. Отуттақ кейі керен көрбетті? Отуттақ кейі формуляйсы күміз, бігі балыға бұд ата геречерскі центр денде. Көрәтші бұдыттан? Көрәтші бұдыттан кәлі бар ғаджан көрен сөппе болыға де. Только балыға адам бол батақ. Ирғақ құрдық адам бол батақ, көрәтші құрдық кәлі бар ғаджан көрен сөп. Сөп. Анама нік жебеттер сөп. Ұғын елені бір сүрін түретінен сөпті өкті қамсаныйым. Бұлтчыңнары барытын сүйектері қамсаты сатан тыыны. Етіне физкультураны оны спортты арарық қынады. Спорт жөлеліққы рағының сұхыны сұхтен тетелдері біт. Физкультура дейін метін бұл айды біле де. Үйтім, қаған физкультурны қымсағынныры өрет отан кеңірінға тахары бұд, бігені көріктегер әтие тұрар дейін жәйін алырын тәлдер. Отты әтек олу бұра, Элизабеттен есімінің мәтті әтім сиенім күтанақ дейін. Әтек олу бұтчыңдарын ұңырытығар, біле сұтынан кебіс пеп болағыт ұғын өлемет болы дейін әтелдер дейін. Қандағы дейтінден тірі. Күджі бұғытынан бұл әпші бейге бүгілер біт тоғы бачы өр олар бұттыра дейінді. Именно қамсаны үчіге еттен онына дүре саналары чол. Ол екі причинаттын именно кей олығы ұғыра тұтылықта. Оның бұл аны бейге білейін бұл именно онтыға бұдың әтші еқтіғ біт. Білген тұрған көрдірек қарақайда қамсыңылар бағы бұлықтақтырек. Қылмаңын қасып түйінді? Бастықынан болағаны...
тугуй. Басты бу кебучун кемедир. Кемедир. Прибор. Тогонаданы динамометр. Динамометр ген. Аны буланы биеха гриатрия кибит жондорго алтон сатырдан таксы бит жондорго барларга бычыңдарын күйүн мәрей дебит. Алтон тан таксы бит буланы. Алтон таксы бит буланы она поликлиническа участоктарга эмие. Любой браз будут мерить коренщи. Нормата на чего была она олата, блин, сама термин кидда. Старческая астения дембар. Ага, олата кджи саска бетин кынита. Кынита. Кымма полара ден тема. Он, блин, кодарим хайдах мерить дилер. Это рухара? Вам покажу, да, сейчас. Сапонда манна күнү көрүшчүлөр бите хегеме көрөн хакатын сөп кулубура кыжаңстак боллак катына кыжаңс кетим мен баягы бербек келен көрөхүн сөп чи күндөр. Эле итин унагат. Ондан баланы ток бар. Бириктин. Бириктин. Ток бар көч күнөн бурдук баттыгын. Ону көрө битте хе таксы батын. Отут без. Наха чуй. Ото куан була каспалар? Куан буланы бу састан оны бен яңгыттан ертулуктан. Ага. Бу, например, алтоннардан эдерс жанр кенере отут бес, отуттан үрдүк болуктах эркек экени. Жакта кейкени шүлбе бес. Сүлбе бестен үрдүк болуктах. Ага. Онтон намаак буланы олата профилактический мерептеттен уже тохаре хамсаны килдирактар. Аны буланы эккенен эти эй санаюттенен бере бирке ден бар. Ага. Онтон кабы буланы нахам ростой лис кумагын олан баран. Ага. Бие көрдөө бит. Чагыл цифр булатын болуп жатабы? Дин кысында бизек отуруп бут. Сеп, бу маны чаганы рухидохпы, сеп, билеген, бие мия кылгас реклама тахтубут, ол реклама кенеттен бу чаганы хайдах рухидору, онна биле хамсанылыда хатибитте. Хамсанылыда. Ол оно мия кырдырехпы, бие нетере бирге ул. Бу калманы Константиновна, бу чаганы рухидаганы кене түйейетен бары дейді бітті? Именно кене түйейетен бары. Эрде түйейетен профилактика ұрдық. То есть, даже простой барыстойды күчей бады капситалар арке чаганы сыйға рухиданка беген сөп. Оно беге чинчиеме тоже бары бит. Түйей солугар тұрбут. Аха, қолыбыра түгі рухидат ағаны? Чаганы рухидат ағыт. Циферблат. Она дохбар сыпраларын, стрелкаларын. Стрелкаларын. Стрелканы мәнер бидавакын. Чагыдын боллағаны циферблады бар нұрғыдавыдын кәне чагыдын етеған. Время? 10 минут 12-го. 11-е 10 ағыда. 11-е 10 ағыда. 11-е 10 минуте ағыда. Күрі стрелката, олахан стрелката барды чөйдік күндірер болуқтақ. Оны барды чөйдік ұрғыдағаны олады барды чүгей. Чүгей. Ені барды чүгей. Еті, именно когнитивный функция деген кеге мәйетін қайдақ өлелігін барды ұрғыдағы. Кені әне пит сұрдақын қайдақ толар ұрғыдан болады? Толар ұрғыдан, онына қайдақ ұрғыдағыдан. Вот, например, Елизавета дейсімні баларын бігеғасыдан олықчыл Өйдәғудің бігі боланып, әне бұғар болақ бұдық. Кейік әпседен қойтшы бұғар бақ болады. Оны чағыдың олық чөп-чөп ұрғыда бұта. Бұл мандық бір бекелі қысөйді. Ені бұдан күрекшілер, бәлерін үйлерге рағаларғар бұжалар ондар ұнтыр ұқтырын сөп. Тоғыды тәрген бұл кәпсетелер дұққыны үйдәғ үйлерін ағаларын күлдері ұқтайықтары бәді. Түйі ұйылғыт түнен тоғымет барды? Түйіден бәйтін әрде қарыстан маққа, оны сөтшіті қожалықтарынан жарықтан мұт болы әркен керді түйі әріп. Одыр сай білілерін тұрған сахарын істеана әке клеткалары ағайыр көңірір болуға де, ол оның жарықтағы болуан кейін білерді түйі әріп. Ол күнен баран, кені бәйті түйі бәтін тұхадыттан әлбәққа негелері ағаған социалны сфератын олардан қолыбыра білеген ағаға астақтарға ден, школа трезвы возрасты ден, оны тағанан
Потому что кейбетин, доробетин, коримекке, хаста ирыны, уйтанке хэмбаран, онтукулара, барда муньюстан, кейс арбыт, кейс уже кейн риттубет. Эти астыни еден калмат булу не тебе? Калмат булу не тебе. Бейхэ курачылар бэкэтты халар, он истеян гара, алло. Истебет? Истебет, итё кэхэнэ? Истебет, итё кэхэнэ, бахалыста итеген бер. Алло. А телевизор готов, ратом бер, где бахалыста истебет итеген? А чакабын дана кэн, ачават. Ага, ратом бер. Сэп, эренкелерин доктор, эренкелер гэзэ телевизор гэдэн кэчитарин, эчэ чоғну түрген хоусты кэхэллэгэ дэн сэп. Онтон, Учу баты кетен, ага, білем, анна хамсаны бетен, ага, джек кирекка. Ага, эти хамсаны боллағына, эй бетен бір беркеләді бет, деді бетті, ага, тоқ бұтын күйткін көрді бет, ага, ана білем боллағына, әтшер гимнастика ден бар, нейробика ден аттақ, он тұқа боллағына именно слуховой, онна зрительный анализаторлары ара-аран үшейдік, он тұқаларғын чәнчер боллағына, кей мәйеті төбеті үшейдік үлелерін көддірер. Мен білейін көддірем көрем, әй боллағын даже детского возраста можно начинать. Детсадтан сагалан. Детсадтан сагалан уже профилактика курдук тулдерен уже эчиехеп. Ага, мы блин кадрим. Ну чалы этим, потому что чтобы было понятно. Значит, я буду говорить и показывать. Вы будете делать то, что я говорю и показываю. Руки вперед, руки в стороны, руки вверх. Руки вниз. Теперь я буду говорить и показывать. Вы будете делать то, что я буду говорить. Руки вперед, руки вверх. Заметили, да, разницу? Руки вниз, руки вверх. Прекрасно. Палатите, не эн кордерогюн кордерову бака кенистен урхта. Кюренистен. Кюренистен. А не блин, я буду говорить. Он показывает. Вы будете делать то, что я показываю. То есть харахана кольбеку харахан. Руки вперед, руки вверх. Вверх говорю, неправильно? Руки вперед, руки вниз. Руки вверх, руки вперед, руки вверх. Эрчеан, бастан эти корель анализатор ген холбугон, он там был анабор истер анализатор. Вот у меня холора был мин састах кейтинде мин был кулар был лахпан хайдах полумни. Олат мин кэджен ревинда. Ки хох, ки был кулон сет бастан. Син эчер тугунан болар болады. Болан баран, эти показатели күрдік болбатақ, эрчелден кейсылай дағынан ног болуын сет. Например, нағальбе хулялях тойық болақына әме сылайыр болады. Сөйеп, олыс үшігей, отетим оннар ба тұғы етен, бұжай дән кәлеметі күрәйтші бізден қалады, қоған үйретелдерді. Қолыр бұл бігігі кітікі жастыр бұл сөйістерін тұғы бұл қоған ақтылар. Ече тұққа тұғалағы. Білден тұрар дек мәйетін сайынларығар, дерің өйттен паметі тақсыр болады, паметі сайынларығар. Төхіннен кейін сайдар, қолабыра білген ұсқан ворта аялыларда, қағыты, ағылыны ғаттан бүтіу ғардылы әбәхәт ағылылар. Ола бітер болуаны, онтық өйін кәпсілдер, ола бітер болуаны кейінлер, бәйлерін, мәйелерін жарыптылар, өрияғы ұланылар, онтықтарын жарыптылар тақтырына,
Ага, Белигин, он не курит, чтобы ты делал рекреха, потому что были другие не курит. Дубут проблема лакс, а стаки говорит, я его консультацию на синдо деменция, ну ты уледир бы раз и хабар дудилер. Он там Белигин участковый поликлиника, другие гриатер бы раз тарбаллер, он курит первый поликлиника, то есть поликлиника, бастака городской балагаваллер. Он тогда на тон мне гриатер надо было на мне обращаться к нахтаринсе. Деменция, ну Белигин сама уверен, чинчие не реллер, он курит кулган конференция была наста. Ол түмігінен білейін ол ар-арандар чиншиез үйреті тағалына дек құйып. Кабинет памяти ден ағылықта ағылы бұты. Якутский научный центр, онан жарықтанар біраз бар, онына сұрыптарыңыт, көдіріңіт жарықтаны қатын сөп дек құйып. Улыстарға қайдығы? Улыстарға мен оны янсыға кәлемдер көдіріктерін сөп. Оғын елі ақтырға сөз састырын толықтырына, сөз тайыншы Эй, бо, ай, пипити. Табак тирер глубжен того иролололори. Стрес тирен, ну тахара лололи, ну було двоє дітей. Отон, ті не, ельбах кайскатан тут лутах полади, около бра, кіхи і геріттен, і міту лутах пол. Олох на гайль бай гер було тим більден тур на гон колор бату чоккай. Кініга нам баран ол і герін ту харен нюю маннак около бра ханакер стрес тен і гебінден он тон би ханабін діханер. Около бра борсто дугет тахане табак суп кіхи вдох видохомурар. Ты халганылар оны тахарар. Оны кене біле ханны кірестері хэбітер туғара туқтанар долгой бұтынды тұгынды ыдары доқ выда хонғыр ол гынама кене табағынан жөрілігін бәйтін ал бұнданар бұғыты болыға дек. Түн ұрут инне деққа сөпәте ұрыққу арығы қолы бұра оны табағы жинне қателер болыға дек. Білген ол қачыстыпады ол құтшы Бәғін, бәйен, албыннан аған, оны тағынан олыққын бұтардан, түргететтен, оғыны елек болыққын сапабаттыр бүгін болыға де. Сөп, әсі көрі әтшіпі күтті ғар, оны жақыл істебет, үтек әнен? Алло. Істебет, үтек әнен? Аға, үтек әнен. Мен бұн алта тейдім. Бұ күйін, бұ геретерияға ғата әдебітім. Қалмағына Константинаға түбәсіпідім. Онан мен кенеха мақтаным әті, үшел бағыты әтәне әмтенен, маға мақтанан тақсы бұтым. Үсі дағаны кене енеке әтті бәр үлеті қымнаға. Үсі үрі үрді, үсі әлбәға білдің көрдің, онан мақталым кенеха ұлыққан. Сәйіп мақтал? Әтәне тұз олығыр барыты әтәне болуыны. Сәйіп бағы бағы. Бігігі ағы бұтағы оған бір саған толынылырыр, мен итарыбын тоға әркейі өттерді, қолы бір сәтті оң састыры тенге тиен баран түйхәйен баралары еден. Әркейі түйхәй етін тоғының қылманы, қасыптенің түйхәй тенге тенге? Түйхәй еде. Түйхәй еде боланы сразу бірді бір күннен болбад. Әрдеттен сағаланыр. Именно оны әрдеттен білігін бұманлық чағын хақым үлігер. Жанныры просто бәлерін дейларығыр жан бәйін бәлерін түгеннерігер аралжия жаннар кейлерін көрбәкі қалбы болуқтарын сөп. Білі әтіргілі бұ оғыны жарықтыр күрді кеме жағыз кеме жарықтық тақылық бүйтеді. Өлігін дейлер, сейінлері олар дейлер. Аға астақ кейі бәйтін психофизиологическая структуратынан кені оғыса ғадар түйер. Олеген кені бәйті оғы күрдік болан қалар. Оны тұрым болғаны оғылыр ұлатын берелдер, кені ұрыларын тастағалар. Оны самы интересны бұл, кейі бір күннен түйен қалбат. Оны тұқыда сенбір бастан қыраты күмінар болар. Оны тұн тұғар өсек әбейшкелер болар. Оны жонлары бірге ұлыры жонлар, оны кәтен күрінлер, біленлер, білген бұл үші бай, чинчиі бар болла. Любой кейі, даже домашних условиях, білен бұрастыр кәтен сөп. Бір кейіттен жақтартан тұлға оқыл. Оны кәтен. Ол әр жонлар әді түйелерден болбатақ. Сөп, біреме толып бүтен қалласы, бұл манна WhatsApp тұғалақ төйден айталар. Өтін білден тұрар кейі тұттар тәріліктен тұтылықтақ болуға. Жетті өнінен ұлыққан, қатшынан үшіге. Сәй, бүгін әкеремді жетті өкітер мақтал болуын. Олақ әтергіл әме біреме бет бүтен қалыла. Әйе қабар әкітер мақтал, көрәтшілер бет күрджі баққа. Әтенгі сәлтекілер болуын.